Añára aziya hodún endilla endilla word ókkolore saiyum, zeén niki durucca kurare ki hoó, salanna kurare ki hoó, thuitta kurare ki hoó, molla kurare ki hoó, eza kurare ki hoó, mane héndilla somma kurare ki hoó, endilla endilla kessú word ókkol añára saiyum, ziín niki añárattún beca beci zoruri bone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zeddúr student báiyain ókkol asó, aca gorí onora beggín bála asó buliyóre. Aziya onorar loi uggwá beci important video, zate, ziín niki onorar lot fode héndilla kessú jinis ókkol añára zodi English or mazé híinore zani dóite gile, añárattún aró maincór loi communication goitté ar hotá tará hoité, word ókkol ín hoité beci easy óibo, buijjó né? Toi ín hono beci dorode no, word hono norom word, kintu añára ki no gorí de ínore dur honikka fusár no goríbo, endilla dase félai dibo, buijjó né? Os honikka fusár goró dóite gile onottún juab dibálla asan óibo aziyar video one só dóite gile. Word ínore añára English edde añárar Rohingya zuban zibáre niki Hanif script asé, yuggot mazé lekíbar ar torika hon hondilla gorí dase Rohingya zubanor mazé lekíbo. Ar English or mazé hondilla gorí lekíye hoódde jinis yián añí onorar muntu ki goijjum, pec goijjum. Tóile añí beggúne dola dola sáde video añára saiyóre kessú jinisore cíki sai. English or mazé hoóde pullet, ehóne zibá niki añára hori kura hoó, íbare English or mazé, añí Rohingya zubanot lekí di Hanif script or mazé, híbare English or mazé hoóde pullet, mane PULLET, pullet buli hoóne, pullet hoóne diri. Yar fore zibá niki añára hori kurare hoiyí, ehón añára ehón saiyum de durucca kurare, mane durucca kurare hoóde edible rooster, edible rooster, durucca kurare hoóde edible rooster, mane íbare edible hoiyóre abas nelaiyum, i óileyo er abas dóri nelaiyum, mane edible rooster ehón hoiyí mane ze. Yar fore zibáre niki añára ciyari kura lekí diya, ciyari kurare hoóde jungle, añára uggwá endilla no hoó, jungle fowl, jungle fowl en hoóne, English or mazé hoóde jungle fowl en hoóne ze. Yar fore zibá uggwá niki añára molla kura, molla kura, molla kurare English or mazé añí lal gorí lekí di, onora son, ei yiánore nickel neck chicken, nickel neck chicken hoóde molla kura zibá asé, híbare hoóde nickel neck chicken buli hoó molla kurare. Ehón onorar muntún ar uggwá ainní, ibá son onora, ibá beci cúndor gorí só. Yar fore añára uggwá thai kura, ziín niki thai kura hodún asé, inore hoóde Thai rooster. English or mazé hoóde THAI, Thai rooster. Inore Thai rooster buli hoó. Yar fore kuñri kurare hoóde, mane kuñri kurare hoóde hen. Ki hoóde? Hen. Yar fore zaiyóre ar uggwá asé ze, añára uggwá endilla giya kura no hoiya, eçé lekí de añára heza kura, eza kura no hoine, heza kura hoiyóre lekí de ze. Heza kura zibá niki asé íbare hoóde, zibá niki frizzle, frizzle chicken buli hoó, frizzle chicken. English or mazé FRIZZLE, ene frizzle chicken buli hoiyóre dase hoó de. Yar fore zibá niki añára uggwá giya asé, ar uggwá zibá niki añára juitta kura hoiya, íbare lekí de juitta kura. Mane juitta kurare hoóde Polish chicken, POLISH, Polish chicken, mane Polish chicken buli hoóde juitta kurare. Yar fore zaiyóre añára kurassó ziín niki asé inore chick buli hoó. Mane kurassóre CHICK, chick buli hoó. Yar fore zaiyóre kurar ziínore niki añára ar uggwá zibá niki ainní, íbare añára somma kura. Zibáre niki añára somma kura hoi, íbare kuñri kura hoó diriya. Yatoba somma kura yó hoó, somma kura ziín niki kurassó loi rasta hoó, íbare somma kura riya. Íbare hoóde mother hen, mother hen, mane somma kurare hoóde. Yar fore zaiyóre ar uggwá asé de son, añára zibáre niki giya hoi diriya. Zibáre niki añára uggwá endilla no hoiya, bor rata en hoiya, tobe iyánore lekí de añára bakka rata. Mane bakka ratare hoóde rooster, ROOS, roos, TER, ter, rooster. Hísabe añára aziya dase hoó sailam kurare, 11wa 12wa foijjonto kurar dase word ókkolore sailam, ín beci important onorar loi buliyóre, buijjó né? Toi onora inore dase dusara zaga ókkolor mazé ki goríban, share gorí diban, zate oinno uggwá báiye dase ki gorí fariban, cíkit fariban. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi.